Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Kylleng, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau thu ya kabor jong ka boarding but ka Aether electric scooty. Let's check a Quincy Motors Demthring Kylleng, but pinyas no yaladi hakalashai kaba kamstart kamshai. Kuble pibaro kibe yekimat Khubor mentakajan mit. Kinya pashwa shekimat Khubor naga Jylla. Ka estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly hapo ka Jylla jong MLA kanong po constituency ba Meral Bonds im klap yang snobha ki dekot jong ka committee on estimate jong ka Jharkhand Legislative Assembly hakar pulai tri Ïaïong arajar posan haka Jylla ka belong ha conference hall jong ka assembly secretariat ha Meghalaya Legislative Assembly Kylleng kedekin hun ki MLA na Jharkhand bakin thup Yu Hemlal Murmu, UKBS Mehta, Umathuru Mato, baru Amit Kumar, Kisletru Syaga Jylla Assam, Sikkim, bat Odisha. Kinoilam bagi dekat jong ke BJP Meghalaya State Unit hakar pulai tri Ïaïong arajar posau kipin pau ke sngolam yikipat rungai ke balang Catholic haga Jylla Meghalaya bat hakari India barokaway klapen long ke jingalang sngolam nak benta ke jingklat no jong Pope Francis hakar pulai tri Ïaïong arajar posan Vatican haga jingalang sngolam klapen long ha office trekam jong ka parti hanong ba Kylleng dalam kaman, du Presiden ke parti Rickman G. Momin rengkat ke jenang jong MLA ke parti uba AL Heng kinoyalam ke mahila bat kiwe dekat jong ke parti. Kalempung ilekai sports jong ki kena school ke julong manlaus nem ya ke belatip kom ke district level inter-school athletic meet kelas dang akak pulai trik Ïaïong hamadan Nong Pathar Outdoor Stadium West Khasi Hills District. Ia kena lempung in the school ke balai pau jong ke West Khasi Hills lepenya da ke office jong district sports officer hak bauba S Masar executive engineer PWD Road Nongstan division lalong ukongsan ban beli perda haringkat kejadian lang ke kong balarina sim di SO West Khasi Hills. Mentaus nem gidan apun dulgi school na ka district ke belawan banyashim benta haka di kelempung ke banet lais ngi linter bat bro ke nong hilek ka gidan kumba khandai spa sanpu arngot AA. Kalempung hilek ka district level inter school athletic meet arajar pausan belepenya da ke office district sports officer West Gender Hills ringkat ke jenga trailang bat ke West Gender District Sports Association kelas dang haka pulai trik Ïaïong hamadan kiang nang ba stadium Jawai. Kumkejing pelela dagi samla pulih beranjing temu bensengkam lajong ke William Carey University haringkat ke jenga trailang bat ke Prime Hub Meghalaya klepen long da ke Student Preneur Expo Kam Fest arajar pausan ha William Carey University ke badan hanau mensang. Kini ke expo kelas dang menta kat pusau tu dek bat kankut la syai kat pusan trik Ïaïong arajar arpusan. Presiden jong ke Khasi Giant National Highway Truck Driver Union ba Garrett Jason Basayaman Lakin tak wari ke jengkeno dari para dekon, budan ketiun pedan kambakla ya ke bor ke ikhtiar belapen Khubor yau dah keseng. Haga jika keren berkelar Pyrthei Khubor, haga pusau dari Ïaïong arajar pausan, Kylleng Press Club, ubah bersaimat ulah keno kela, bagi dongkit kam jong keseng ke berkeno persya yau ke kuat tang banlum pisah, headquarter jeng ke union ke bedan hatang syalai. Kinoilam bagi dekat jong ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association, Southwest Khasi Hills District, hapok ke jengalam jong Presiden ba Robin Singh Walang, baru Sekretari ba Pilandar Thongni, hakar pusau trik Ïaïong arajar pausan, klanok senyang haki artli ki jaka. Kumancu pentip hang ni, bagi dia kenhun jong kitrai bat kinong nyak trok, lajan menta shisnam klanok jengarap syekilanon, kebajia kendu ikjing skausi. Komisi benta ke jengraki ke World Earth Day ke belong hakar pu atrik Ïaïong manla usnam ke dor bashnong Malki ke belang Presbyterian Malki ke Senat Forest jong ke Sorkar Meghalaya ke St. Peter School lepin mendapat ba ke Kelau Malki kum ke yingsa jong ke tabali bagi sim babunjat.
Dakan ni jing pen mena la khang persya bandra iki jiri siat sim ba iki tiap mensau syapo ka klau. Marcus N. Marak, ubalang menteri ke sorkar Jylla ubak kami ikatan PHE, la kentat iki jing kena bakadan ke jing jersey bamsal, naga jing penteri kam make a scheme jal driven mission hapo ke Jylla barok away. Haga jing keran bekilat Pyrthei Khubor hakar pusat Tarik Ïaïong arajar pausan umarak ulaong bagi jing rang terkhong jong ke sun meneng kelabu jing kendiat ban penpoi yak umbam umdi syekilong ying ke penyeso ling bagani ke scheme. Syushu ulaong bagadang ke third party ke Jylla jurip Sean pelat yak pisah si kontraktor. Mendapat tunya pai Syekh Khubor nakari. Umidi rang ba ke Arunachal Pradesh upema khandu lepen menambah ke sorkar kan senara ke jingsa ken mau yu sipai jog ke Indian Air Force u Corporal Dage Kylleng we ni ke siat yap ha ke jing hiar thama ke lekno apa halgam u khandu lepen menaru baka sorkar kan aikam sorkar ye we ni ke bahinga sem jong uni sipai haringkat ke jing rapisa basan polak tingka. Onshna ke jing sa ken mau ha ke shnong jong u hata jang ke badan Halowa Subansiri district. Umidi rang ba do ke riu Narendra Modi la plepat ba yaki project per habihar ki bakot hadu khalai hajar south pa prapoklor tingka. Kedi ke jing ple Modi kedi ha ke sngi baraki ke national panchayati raj. Ha ke ni ke ski Modi ulapen ken mau ba ha ke ni ke post nam la len ulapen yo internet yaki arlak tli ki gram panchayat Ulashna san point san lak teli ki common service center ulashna lai pojar teli ki panchayat bhawan ba ulapin yo ru arlak klur tingka kom kapisa ki panchayat ulang meminta ki panchayat kala ban ai certificate na do ka skikha singyam haringkat ke jingbu jing tho ye ki jaka puta ki MLA ka BJP ha West Bengal klapen long jia ki ban persya ye ke jingja ka jaha pahalgam jong ka Jammu and Kashmir pada hari ke jia ki kala thangru ye kala ma jong kri Pakistan hakmat ki dal ba thau an jong ka West Bengal kini ke jia ki jong ka BJP ke de ru namar ki dan arngun ki bana West Bengal ki sha penyam hakle no ha pahalgam Kendar ke jing khangdam ke bakat ar kenta ha West Bengal kom kadak ke jing snolem halor ke jing sha penyam jong officer ke Intelligence Bureau umane Shraman Mishra hakle no ha pahalgam Mishra mushong sa barkalok ki khon jong u Hyderabad Henry Uday ubana West Bengal Kiri jing khangdam kan sedang neru ke por Henry Uji Minstep hadu ke por Henry Uji Janmir Uno ilam jong ke Congress u edit raj julaya ro ya karai baka sorkar kala shim persya ya Pakistan hadi ke jing sha hiar thma hakle no ha pahalgam ulong berkade ke por ya ke India bakan le dak beting bal ada ka sorkar ka shim ya kirai ke beting ke seng Congress ke kloy ban ai jing kershan lang ke Congress Working Committee ke bla shong jing lang menta ka sngi kala kenno bakan ke jing sha hiar thma ka de ka kam ke bla le dak ke Pakistan Kipulit ke Jammu and Kashmir kelapin mana bakin ai buskit arpo lak tingka yakinu ki break bakloy ban ai jingtip kana banyak kem bat banyak penyap yakile no ki biar thma apa halgam Kipulit ke Jammu and Kashmir kilo ang bakin buri ke kerteng jongkino ki ba ai jingtip Menta ping lepoi Syekh Khubor na kelengkiri ke Pyrthei Kipulit jong ke Canada kelaplat pat ba ke dor jong ki kali bat ke dor jong ki armut ki briu ki bran chabar jong ke Gurdwara jong ke Kalsha Diwan Society Haru Street hakapor ba ke Gurdwara ka sha penjat penpra Kipulit kelapan jing arab dagi pat ba ban ai jing tip lam shapang ki ne ki briu Kipulit kilo ong ba ki ne ki bre ki pau dor kala bet ban itho ye ki runar ki bon thombor ya Gurdwara President ka United States Donald Trump la takaranting President jong ka Ukraine Vladimir Zelensky halo ke jingran jong u ya kamat ke bede bat ke Crimea barul ong ba ke jingran jong Zelensky kilaban keta ya ke jingran ya sup bat ke Russia Zelensky la kenno ba utram kwa ba ke Ukraine kan aino ke Crimea sha ke Russia ya ke ba ke Ukraine kanam ailat satya utram ru la pen pai kala da ke boong balada ke Ukraine ka kwa ya Crimea balipat kami kon nado kat wis na menchua haga por bala IT syaka Russia. Umen dirang ba do ka Pakistan Shehbaz Sharif nalom ne ke jingalang ba kirke jaka National Security Committee hadim ke India kalapen sange no ya ke Indus Water Treaty ba hadim ke India kalapen na ya ka Rajongka ke bede bat ke Pakistan hadim ke jing sha hiartma hagle no apa halgam Ka Pakistan kelaken no bakan ke jingle jong ke India ke jingle ke bam shimla perkhat ba
ba ka Pakistan ru kan jubab dak beting ka Pakistan kala kamru ba ke India kam shim lala ban penchisha ik jindon kti ka Pakistan ba ki le no bat ka rai jong ke India ke de ka rai shangshin Secretary General Jongka United Nation Antonio Guterres la pendam jur halo ga jing ya thama ki le no ikinong jingok kai ha Pahalgam Jongka Jammu and Kashmir ka Khubor na ka United Nation kalau ong ba ka ni ka jingle ka de ka bamla ban pdiang ba kala pharu ka jing skolem sha ke India kino ilam jong kiri ka Pyrthei pher kala pha ka Khubor skolem sha ke India halo ka ni ka jing jab skosi ba kala pendam ru ya ka ni ka kam Hispa san huwe ngot ki breu kila mensau tanang kada ko jing yamrem limwir hakapor ba khiu jumai 100.r magnitude hanong ba Istanbul ki mensau ki dangsha sumar ha hospital ba kamdan jingma ai ek jing em jongki ka office jong governor kila pentikna ba kam shim rong kono ko jing julo jong ki yengisem like no tangko we ki yengja ka bomdan besang breu ke India kelapan benar bahkan penkut no eka visa jong ginang Pakistan nado mentahi hadirin ke Cabinet Committee on Security kelashim yakni karai. Berok ketui bayo lupai ke visa jong ki kanyap no hakat punyo trik Ïaïong kat bai gitu ki buan syak sumarpat la ailat hadu kat kundai trik Ïaïong. La betap berok ginang Pakistan ki diben mi no na India syua kita gisngi balabo. Ke India kala betha ru ki dong shong jongka ki bedan ha Pakistan bagi diben mi no na Pakistan berwan phai chalari lejong dikitu lang khubor hakimat mata ka janmit khublai